Halo para sahabat One Team Poten, jangan lupa subscribe channel kami dan support, like, comment, and share karena subscribe itu gratis. Namoni anri pada bulu sengarangngi. Makasiko. Mallerekku, Bos, natullena ricettinangngi makkeda tennengngi engka ku bolana. Dene lo messu sinna jokka kakkue, ala uruntu mani sibawa canri nabbae. Canyapa di cedde, Bos. Sabar. Aga ni gaukeng? Iya. Ininnawa sabbarae, ininnawa sabbarae, mulolongeng gare deceng. Allah to sabbara. Kasih, sesungguhnya aku tidak pernah menyesal mencintaimu. Yang justru aku sesali dengan cinta ini adalah tidak bisa terus terjaga karena perbedaan sikap kita. Kupilih putus dan akan kujadikan kisah kita sebagai kenangan terindah dalam hidupku. Jangan lupa subscribe and support channel kami.